Ndizi TV ubwansu bw'omugusii umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli egosori yo kwegera Nyabeta nigekore twasibule na Ndizi TV kubwata na mu mugani ukambele park. Nyabeta, toro mwenye kini. Nyabeta, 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 toro mwenye. Nyabeta, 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 Chembe pia. Yo besimani. Yana la kubota. Kenya Nyabeta. Nyabeta usinawali. Pejina kangu chomanga na ile to. Nyabeta bonu matena rugutigaka na shughuli kirumbo. Nandi. Mama neno ali. Bonu mate mama wani gati mogete. Nyabeta wana rugushuli. Noje kwamera nyomonge na Nyabeta. Nungina wana akora tumuka kidogo. Hadi tiara tumuka. Tiara Nyabeta nera la sabusi bitoiga. Tengo. Chwana bian. Tete ngakuwa ntuma. Kewe kachinse ya wana kutemara kwa kusinga mochi wana. Tunatole. Nacha ga ono ndara alise bintu byumse. Ndaikororo. Ndara bakwana ali bakora. Ndawa kwa na mangana bya gatunole na kiwa siendere alafu no jira jini njincho da no ngoja kwa bona at least na ngoja kuwate lilanda na kiwa sie kwa Ndio tora kinya Nyabeta ni. Nyabeta ya ono wose bona kuma tena ndo bikana ngalango chinga kicha jugo ika abo chata uyosa na babo na mboga kama nombia njuma kentwanya ukwana na era sisi mwaka tachi de Nairobi yakali achi de Nairobi aba na mwaka de simi ayete lakini ikubali yawe ono maite kuruga Nairobi naro biko sene utaiwa na wala ono ikubali mojite lakini matero yevuse ye abo kanyara ikubali yaliyo lakini mbia sabanya kunjindima ikomedwe njindima na machambo mwaka no mondonga na wakinyaro na kutriti abe ya ikubali like lakini kero mutombi ya ono no bo to kunya kusuma tala na ngaibo kiwochi bona linda bese bona siga butiko waki to ko marine na kaji wacha mwanza kulala uko sakora yari ore dixi ya no golere bizo ya soda uko tomera ndeni emi uko wekera ndeni pesa enye ya maika emi uko wekera tende wetani emi yango nyoro emi si sabi ya emi ne uko wekera ina rango kwa Nikira bese ngai rotinchira iga bese nyingaki. Ai wacha mwanza kulala Jabana diganza okay? Chise
kiasuki Mungu ana nama dadi ngo chande saa 6 lakini wana ndoje saa 7 roji ala zebe na munga inete tigangenda ndole ngo sokali ngi tumbira ngikuya begete wata tekele go chese bono wikanda chikomera Pasana kinsema ndizi komera kasa ngoma wa usengocho aki sana lero ya kindikora aba chikastoma chino mpime batoto naro ndengo chari sana ndembaro bante ngo chaba lakini rango temana ya kindikora resi ngo bona ndiga tukwa nyamaro ngo chana aba ngingo nyala chinsa nabona ngikwetera ila Mungu wana yanda usitata kana bene karibu kasto sawa sawa bye Bora no ramo abata chikasta machinde ma. Nsoda kyoko nyubona. Aya tendea suga bwaye. Tumajeli ngo nyubotana. Nando kono kombo. Ni manyete ate nakaganga rero mugaso kunoro tenga. Ya detera. Ende no manyete iriane. Mwana uyu buri jabano na bankomitinga okubutuka butriga. Wana minetinga lazima mwakire simende nyigu ukajia ikire bwana ntoja kubutaga to basonga mpaka baragoba nani chambe chianire gasiga kale muntu chire machi buna ndi mangana kara Matenere yao. ambia mana bana giteke Ntango ruse. Na utetio mwako yo ndete yani obo bwo morengo. Kira sasa weta etuanja yi. Mwako yo. Mwako lito gaitera maka nana sote. Ntosi yote no gosi. Tago tigai. Kurasi yo na tuchie. Bangolo tiganda kunora hinche to chakererimo. Ota ladies first ngoro tiganda suba. Na igoga aiga umire agwata dile. Watanza ba soda kumena kwa tekera ya soda. Oda. Tia tonyu wango to. Torro mano yo. Ono umwana na twa mutigaka. Umongi no yoboyo nde umukamuro itorende ngazi kibona kwa mutikira agokora Bueno, vamos allá esta vez. Alguien dijo que llega así. ¿Ahí viene cuándo? Tidak, dia potong dah. Ciu ada gitu. Oh, sawa. Ya, Dia kau mai kuara yang tadi dalam. nara soka iskate, kasu mziki na Kisii ni, dia pergi parking, tu kalau dia ingat dan cikon, na dia na hotel. Lakini mama anabiri kikile tampe sana ala. Aba harus dia kata dia sini jual parking, dia bemina na kaya kali ni ya lengo, tapi dia turak turam, jadi sini. Lakini ini toka soka hiyo kwa watu mana no Mungu anaoya omo. Agenda ba oro kera parking.
Because ya yoma tu kwanta kabera. So watu soja itoka wale skali. Kama ni rali ni kesa sema yo musi. Kwanta si kulia saidi ile skaso ni zako. Okay. Ngaye list ya hiyo. La biscuit sasa kwa mwisho. Ndoche ngamaite nganga kyako bireni. Kwanza nonyantare komote. Oli namanyete. Kore buna kubuka mambia kora kore bintu byaye namanyete. Omwana omuoge. Bone gento kegonsinya neki. Kwanyimo kikoruka. Nganyiche kwagara mu busu. Nkyo tate beri bitengo omonginoye aichamwagare kurwe taoni ochama tukaya amenyere Nairobi onsipi omonginoye oringe bochamwarigania moireka kikwandetera nche mamu mwa Yango tebiga. Oria garetro muchito. Tuto moibolete. Amanyinga aye tulikonga blood is thicker than water. Iga manyinga itugucheso omwana oyo itu igara marito mono kubua oria. Kobua umusuba. Mae tubu amate. Ori na wata manyinga na wata manyinga. Lakini musuba de wata manyinga. Iko karona che kumu yu mwana oyo ne. Njamo naye. Iko nataka turamanyora kwanza. Turamuteja mangana itu. Aya twarorire. Ubuye boro no boro. Bone kana kucha kugenda achikumira omugakonye. Wano yana kumira ngap. Indasi tukanga ki doje wachira. Naratolengana ki embuya yana kia kole kana kero mwako yago tena kia komoge ina reja toko so mumo okaita ni wota ko so mumo to busaiga nga omotebi kirento omotebi kirento omocha ni omotebi kirento igagwe koranga ni go arumu yara kile kabise de embuge igo toko takatu yani ngaki omosiokera mubasokana egero yago kali tata Naki ay esim go se asali gete go se kwenda basi mwana yaere igo bono nitumenya koranga naki mwana oyo naki ari gani mugakoye noyo nerekera arumungino naki nera naki baba nanto buri mate to gosoma ekine ikiara nate na nyano mura na mate tinga to kwa arumungino nga ngojore Wabeto mongai ni rende moyo bono ochitaka kobundisa obong'aini obonge rora chimbuchechi nojiro chechi Nyabeta. So this morning I'm happy to come to this facility. As I've said, we are relocating it. Serikali nechiko ng'anyie chere nene ya bosongo gochiorwa ilio koena na libaga lioko galigwa komochi bosongo oene kilimo waziri bubolendi bwa ime kitoreke ndiki. Wanatoka Chombe 13 chichaibwa kuruensemo ya masabo koiranigwa na bakagura batana batatokobekwa byara. Today we had a meeting of stakeholders, majorly focusing on HIV, TB and malaria and how they are correlated in terms of co-infection. Ebiombe kubwaterana kwena na maigerio igoro yobo biboko nengeta bali babwate binyinyi binyamoryo nabo igo bagende tuko bagwetera makongu ase chinga cyabo.
na wana twale ku receive kwa maana twale kwenye kwa organize na kitogo check musigo noro liole gwika mambi ku Nairobi gwe fridge noika musigo noika noro igete maragoba gari kabete yerale makwenda wana mambi lakini wika noika afu ni TV chiri TV chiri cyale gocha chiri twabegete moison jaje Steve kwa wetu moison no chire Steve ne chiri sana chiri sikoga unabona yesu basoka chinga chinyi cyasa ne korora chikukanchire cyalenge makitaro bigere bika ekigwano se cyalenge gali twaligeze cyonda cyalenge TV cyalenge chi 52 inches cyalenge 30 ngirende gai goli gete 25 era nere gaiga senje TV chiri cyatigate pake bari gutuma bada ikibatumira no musigo cyale igonji ya cyale sabu no cyale userendo gwanate ku indicate gaiga naliyo boraisi mate karo kuligereri kwarora na ikigento kirega sekwere musigo rega eduka nore recorded tiga abayiga senje mutina pale system rero na twara kutumaza maira wana nkwenda nchigwenda alafu nechikapeti nchire chichale gocha yes nchira twali sibete chinde chigura nabo chinde chikales sentrache twali gete enjungo dora chifuriji chiri distance chiarenge 60 chiarenge 60 je Mika chiarenge 20 Ramtoms chiarenge 15 na lakini kita vegeta senje banya separate amanye Mika Ramton injeche ntobwate Nunix abo wone chira asma tora kubeka kando wade solsta asma tora kuchitira kando tuma separate lakini umaite ibitabu bile sama okao nayo wenda to make sure ibinde beyond pi mbira segeta mbira se record mbiri Quando basta ko tebana ki waganyete ngabe nayi maite senje njira tukwa mineti yabere myaka myiza talibono iga ayo muntu kolegas numanyete gasi yabo uno gokora nakiye ko garabono tugutigirete ga umande kimwe mwana Kibuje chiakala bagara charale bata konjo kaga echirasete chinjo kiji chibuje bana echirasete kwa tigatumuganye ache gatumuganye lakini wane asobwa michando ni iria wano gachukira muno maite mnali kuna gocha kuna kongakira gocha mbakombolinga mama no ale na matebie nyoko na otro como ngocha no gocha ro goto sangi to da monere nchiri kuna chechiro gotara inde nere ote banere paka nera ichi bado mpaka tuale ngocha ga toje tokuji ngano asili na rao sasa ukirota baba na chenganye ani mbote zawadi ino na kungendikia ka rest ya ka gorete no mugaga tiambo tebiga no chibuna kuikaiga ndagete otene ne fam ndito motebiga esa yegere matari ne nyombe ri ne nkoro sana nande nengege kogera bono twalire family igagocha omubange omotebige kebarue ke kanyobwate no gachete besende agora mabati pero libati no nyari akomere na batoko mototere likende keria na bongo enda no nari kiombe gorito momente yagache nyombe ngantigeru gatwarire family tana komenye sayeri gati yabe irenge ene yo gosoku to mwagachere nyombe ngiya buya aro turo chima mate gali go tonto bwate emerenga Chiki pechi. Chiki
chikite chichialenge chiachi chikita chinyingi nchiro abangwana mbali bali babekwaya babirete order chikita 16 yes na ite namba ota ite chiketu chichoko belia machi ata ite chiketu isano aya bwate hotel nabangwana mbali numungwana na kwa moro numungwana nale na ite direction goja bakubwate usona uniform ota ite chibasi yange isano na ite usana chitara kwa kirisi kama nira nastenga moraki moraki chiange para yasis kama into bwate mika into bwate kusayona into bwate hariams chance kuna chira agande isko nyari kana ile mika chiri ira bebi alafu no mundo naro uri ko gore saru yes biro gona atake waje toka mo na moragati kinta make na moragati ngabe kabirigere lakini akadimaye kirogo kirkiare ndio akataki ya ndio mate kirogo tena na mate kwa advance ile kiende sisi correct na watu ile nata ile sinki kwa masi singi tu amwete na nyinyi la faga mate ni dinero zona ta koroki ya chusi tiene sana kayo manera sinta de Tanzania viki ili tote nata ko moro kian spiga iga ata mapuri Samsung Kisii Sony agante ya tete TV ya 75 inches itu amora gati display iga agacha ko kune alafu mungu naro giza delo ndio kwa karanga kwamo ndio amora gati kama jana lakini noro che lilimo ile tete rifari ekerugongero kyale tu takasunyoka ketamba no no ndaite ona ke fola kerugo ke kyande kerefu muri kule sawa na deriva kusingina bantu bagwate na bantu kama makosa ngone kerugo ke make sure the customer ya change because iye ara tane bobe ere customer ko ne kerugo ke tanto okay and then fola kwa yo mwenye irina tinge bisikisa birana bakonyora neki ndege igento kiraje kebole ne bitu bigonjoka na raundiga mabati rende konyora rotumira mabati ya ameronge bere ende bano kagoja na barareta ndambati ameronge asinjo na matebeti amane cheme somali amane chefundi ende mano kigima ni chawo kugure mirango ne chidirisha irinde akoreki ne chabantu awoja koma igo muchujo inde inyumba ya yabe igabona tabere ka igano ni wiki ya mosi wiki ibere unakoika kuchakira mambi atumoke mambi gyoka no chomara sabu esabari mambi ende ali bichibundi wandori hiyo mugaka nara ali mwagachwali nera muchwali imeteli ya mate nayo koranere dineri ya muino seneri ya kumate egera abeke nyumba ya tabasa koira na gochina Nairobi onya tarabeka nyumba to komanyereri ya aratinta getimeteli mena na maneri ya bere mena akoreria igatwire kuru igisikisa amine kwendeli ya gatie limo ikuru bisikisa bine kwenda ore tebiria erie go bano tutusa tichiba ulendi bono mubanga yaturamuganya kwanza tuwa mashini chirichi alenge lakini ndo chichachi ngona ngona tana ndo tubeke ota chiko tigara chire 17 si alenge 30 si ngona ngana chiko 10 ogo tubwe tubeke ota na ina rera be rice Bueno, noche que no quería venir aquí. Entonces, cuya vire. Madre aquí a coger. No hay ningún amigo santo. Mai todo mundo tata a mí ne tiba kaga. Kabi ki gas.
no muntu oyo kumukorera egasi ni manager igo tingo nyara konda utumse omuse because no muntu gete ogwate akili yae na maiti komanya omuntu umya no lakini wono umungina na igwete ga complain au wa kresi ni kwa mtu maiti wono muchanga ni Nyabeta Nyabeta Tomo moyae Nyabeta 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 moitongo Nyabeta mangana Nyabeta Nyabeta iyo ntego sore y'ukwegira Nyabeta buna yaretwa simule na Ndizi TV kuwatana na muno mubagani okamele paka Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Asentunde ndo mwancho mo ligeriande onsi asogere tokobo kubati merobeli ya ituto kwaligania sekerenga ekrene yokwene kiabuna kwanyala kobogo kwemanyanga nyale kobaga gwateka kuruwa kiete kwikira chinga kibunechi na mange to kwariganirete korenderi tangati gatranya gati to kwariganirete asenchira ere yogwinge. So this morning I'm happy to come to this facility. As I have said, we are relocating it. Serikali nechiko nganye cherenene ya bosongo gochiorwa ilio koena na libaga lioko galigwa komochi bosongo oene kirimo waziri bubolendi bwa ime kitorekendeki. Mshukiwa mkuu kwa majina Richard Sibota huwa anatoka Mwembe na ndio analeta ng'ombe kutoka upande mwingine kuja upande wa kwetu. Chombe 13 chichaibwa kuruwe nsemo ya masabo koiranigwa na bakagura batana batatokobekwa byara. Today we had a meeting of stakeholders, majorly focusing on HIV, TB and malaria and how they are correlated in terms of co-infection. Ebiombe kubwaterana kwena na maigelio igoro yobo biboko nengeta bali babwate binyinyi binyamoryo nabo igo bagende tokoba bagwetera makongu ase chinga cyabo.
Ayo amona yande amango mwanchumo ligirerea tu kwaligano nyale koba gogosanga amona intu inyora boigona boko ya bwate gwetera senchira ya Facebook Ndizi TV News Digital. Asesemo ya YouTube ni gora tunyoro wetera Ndizi TV News na boigo ase website yetu na boko ya somo wetera www.ndizitv.net ili togendre gusanga sogwamo. Lydia Mose nere tu kubatera nere kweneke bunago chere wetera somo no bimanyereri eterne gro kwa Josephat Amise. Retariane Evelyn Osero, Petronila Mukira, nero kwene kia chibichaniro gicha wikira senche ya bene, ekero tu kwa arganito chake emanye Jumatatu chinsa isato kurua se kaunti ya Kisii, wasomo waziri waburendi wa ime Kidure Kindiki, amaga okora etaro yaye, ase chera ya bosongo, asata irebuna nigo bagendrete kwene kia emiroberio yoku nganyua uechere yo ya bere ke wikirana. Kaukwana amone chinyomba choboralia nigo Kindiki, nyarakoba kwene kingi kirenga ekenene yoko yenganya echera iyo kuraso gatagatibo mucho bosongo no kwene kiabuna okogareigwa kwa omochi oyo nyarekoba gogo ikirana asebo igata nyarakoba gakoerera ngai echereiyo herachikobe kwa gachwa asichinga kiechbo igoni gabwa tukaige kurege tindi gochia sebari abakoreta chiburaburu ase county ya Kisii na otebani go barachie koimukirwa egetambukiro kibwenerete omuriki oitonde mo Steve na nyarakoba wikirana somurobelio na gotwariganiriria orobotiro kubatia Asetaro mwaziri wobolendi bwaime imense ya Kenya semambi ya lero nigo Professor Kidure Kindiki aine kiabuna omoroberio bwokonganyia chera yabasibwa ya Kisii nigo gendrete elio kwana nalibaga somo chiobosongo kugareigwa amone kinyomba chomoroberio o affordable housing kwagachwa. The county government work together with us to make sure that there is alternative land for the prison facilities. I am glad to note that the process of identifying the different alternative location for this prison is almost complete. We have 2 sites, but more or less we are agreed on one, which will not be too far from here, around 20 kilometers or less. Maybe less, 15, because again of the need to make sure that inmates and the officers who keep custody of them are safe and they are not very far away from the courts. Igoro yechisegino kongusana gwage siasa korekanire koba imeaki siasa matukabwa ngoiga Kindiki negaine kiabuna obo tukimbogendrete asate bagwanchireria konde gwensinkori gochikobao asaba na siasa barato kinama mocho yoko enga chisegi echio that no one will be allowed to engage in lawlessness, breach of peace or disruption of public meetings, and those leaders who are using our young men and women to cause chaos and violence in meetings, we said that we were going to arrest all of them. I am happy to report that we've progressed very well with the investigations and we expect to be making arrests in the coming days of all those who have been organizing, financing and orchestrating violence here so that it can serve as a deterrent and nobody repeats that kind of behavior again. Chinga kiechio nigo Kindiki aichanira chisegi gati abana siasa asemeye gachia bire chikwene kiwasa matukabwango iga kagoteba buna nigo chire bitange binene byomurembe kobao imechinse echio. The culture of intolerance, violence and goonism is a matter that is worrying us as security people, not just here in Kisii, in other parts of the country as well. And we are convinced beyond doubt that unless we nip this problem in the bud, we nip this problem now, unless we destroy the infrastructure of violence that is developing, which is politically instigated, these criminals will organize themselves and mutate into other crimes, and it will be very difficult to enforce the law and maintain law and order in our country going forward. So we are not doing this just in Kisii, across the country. Magega yetaro ya Kisii nigo Kindiki agende ya mase mogo ikanyamira asemero veriende erengeto borendi
Kuripoteria Ndizi TV korwa Kisii Main Prison eretariane Ndemo Steven. Mbiamono omoliki oitondemo Steven asoroboti urwase nchira yobo ikirantotigarete ime ye county ya Kisii anene kurwase constituency ya Nyaribari Masaba nigo chombe 13 ichanyara ko bachiko ibwa asobwango iga kurwase nsemo ya Masaba yego toka ime Nyaribari Masaba chanyara ko bachiko iranigwa umuroberi hoyo nyare ko bogosirwa amone byombe aao biria byabanyanyimbo Nanyina baninga bakagerwa abo batatu babatebekana ko ibachombe cyo bagenderete korigwa asibono chombe cyo kitangire asegeti kegetaseni kyabanyanyimbo kya mukama wekabanyene bonsi bechombe babere bagutoka uno muliki witomil ready momanyi agototebeni go mugambyo ibo iganyara ko bakurwa ekurate ya bene gochia asebonsi abagendete ko bakugenderia chimbwa echo cyo bo ibifanyare ko bagotisiria limorioka Chombe 13 chigo tebekana koba echoboibi nigo chatoka ensemo ya Masabo market ime wadi ya kiamu kama ebunge Nyaribari Masaba asego tebekana buna nigo abaibi abo bakuibana guchonya aseligolirense kolengana no mugambi bwenseme yo Philip Basweti uyora umurubori yo ase aine kyabuna wikera bono iga abantu batatu abo bale abaibi ebyata nigo bagendetse kuligirwa ase oboibi obo Niliamuka leo asubuhi pamoja tukaandamana kuzunguka kwa ile miji ambayo tuliambiwa kulikuwa na ng'ombe. Tumefaidika kupata ng'ombe 13 nazo wenyewe wamepatikana isipokuwa mmoja. Wale ambao walikuwa wahusika wakuu hawachapatikana sababu ni kama mienendo yao ni ya kutembelea nje. Mshukiwa mkuu kwa majina Richard Sibota huwa anatoka Mwembe na ndio analeta ng'ombe kutoka upande mwingine kuja upande wa kwetu hapa. Zimekolektiwa karibu homestead 10. Of late hatuchakuwa na visa vya wizi upande wangu location yangu. Tulianza kusikia kutoka eneo hilo ambapo ng'ombe wametoka. Lakini nikikumbuka huyu kijana Sibota mwaka wa 2013 alikuwa na kisa kama hiki. Egati yabali ababeire bakurwa chombe nigo baganya abaibi abugo chakobekwa byara. Nincho yo mubona ibiritwe ngombe mutinyoria tare 16. Rero mambia na kirwesi bino mugambi utarageza location chombe yatukire Masabo sub location. Najicha ipati nanyora chombe cyabuji anyora kure mechime eyemo yabone yane yalingi. Nakirimbia musana sabagambi mtu nande uso muntu yobona muna twaro ribina enjira tusumbura segenyurugi tutarikora atomyete sikobo tugomagima ndo chengo muntu yari kwanja tumukigwe enjira yari gutoko muntu yatimukigwe biyayiga nonyira abangina bonse abarazi korora bakogokabya tariko iba ngombe chieri chomba go focus choka ne chombe cha mabere kolengana no mugambi nigo enekyabuna nigo chombe cyo kirache koba asegeta seni kyabanyanyimbo gya kyamukama wika abanyane batukire gusaba ibyo buba bekirubyara asebo igo enekyabuna ebikole bune byombi nyako enekigwa asense moyaye. Kila ambacho tunaendelea kufanya ni tunasonga mbele, tupeleka ng'ombe ambao tumewapata tuwapeleke kwa station ya Kiamukama ya askari. Kutoka hapo wale ambao walikuwa wanatafuta ng'ombe wao watoe OP mahali waliripoti. Ikiamuliwa waende na ng'ombe, waende na ng'ombe. Ikiamuliwa vile itaamuliwa waendelee, sasa hapo siwezi nikazungumzia. Na wale washukiwa ambao walikuwa na ng'ombe pia tunawasukuma mbele waende kujinasulia mbele. Hayo ndio nitasema. Ni gobono omugambi arure ekurate entindi ucyasaba bamenye benseme yo ucya kuira maguru make asukugura chombe echo batari kwa egwali sitirinde lyonsi usekyo keralikende yonsi yekoro kyabuna chombe echo ningo okonya. Kwa wakaji na waambia kuwa ikiwa unanunua kitu, nunua kitu ambacho uko na uhakika ni cha mwenyewe. Na ikiwa unanunua kama ni ng'ombe, muandikiane. Ng'ombe nendeni sokoni mahali unakatiwa risiti. Ulipotelea egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi.
Niamono Moriketo Mildred Momanyase orobo tiorurikirano abana bodaboda kurwase kiombe kimanyikante buna Riverside bodaboda ekige gutoka imeja gachuba e county ya Nyamira nigo babere bagosirwa no muime representative we county ya Nyamira Jerusha Mumanyi oyobirira ko gwatokera chibesa echo chire chishiringi chiribu emiyemo na meronko ene Kwa chinga ki ariko baga ko bwatoka cheki eyo nigo Jerusha Mumanyi hanyarire ko baga koboria kiombe kyo kya Riverside kenyare ko bekwene ki yatumire chibesa echo asenchira yo kwegendereria asobokoreri bwabo bosombi bwa kerali tukase boigo hanyarire ko baga gosegeta babwatani bonsi ba boda boda hanyarire ko baba kubwatana amo asebyombe asekerenga yo kwene ki habona na barabanyare ko baba kwenyorera chibesa echi chikuru asekegancha kelia yangafu Omurikeito korose county ya Nyamira Paul Kapokara na Mangi Obunenjera ya moyo kubasira basae abasubati na balia batari kwenyara kurwase county ya Nyamira inseyeke ganja kyangavu mwakilishi wa abasubati kurwase county ya Nyamira musubati Jerusha Mumanyi litukulia lero niganyara ko bagagosira ekyombeke mo kyabagendi beche pikipiki kurwase nseme chiga cyagacuba kimanyekana buna Riverside asuguke bwatokera chishilingi elibu emeya muna merongene eliyo batikunyara ko bawekonya nabayigo kwegendereria Teri chibesega mugocha kwa na murusi account chikoro kwa 1140. Amen. Ukwanekere kujerusha nigagendere ko bagakobasemya abananchi kurwa sorogo ngoriga kwani kibunangwe bwatani baramo nebyombeli kunyara ko bakwegwa chibese che serikali ko batuka eliyo banyara ko bakwegendereria ko imisana ki abantu baitase mwabeta esokie muri yes chibese chigotoka taikiro chigo cha kubalikia goika mochirigie kiagera mu bwato ko kanini manyite ubutaka borase chinka cheito no bonge lakini abantu barakine ekaro baranje ko kolimira mu namabokabo na ende basugumane elinde ba make sure bekini rio butaka oboborwo igo nare ko imisa nonye no bisiyane bali motate ko faidika abasaye Rosi ebyombe byaino na ini mokora application mokofanikiwa mimi kama mama county niko tayari gasi ine rongo kora elinde mbaletere na ini mofaidike na ini mokini musangerekano yonyara ko bahaboigo gwekeranwa muno yo kuriekero ke bo president be county as sector ya bodaboda kurwase county ya Nyamira Senator Dominic Babu nigonerera libagiri gana ko yakire ko bosubo bachodobwo boroberi gukinyara ko bagokorekana asibaga akiro mu wakilishi wa basubati ngambia mona soko gendra gusire sector ya bodaboda Mheshimiwa Chetimbo atkende na tena asante na atajire no mogirango sobule bangitabire wone president ye county oli wenda ko moyori bangitabire in every ward nimbate coordinator ane brief ekonde bikere nane mheshimiwa nanyora bo notumugirango mwate jikura chiringe no basogete raundi yengi kwa ba menia so mheshimiwa don't tired to work for these our people abanda abaito baboda boda mbachande gete nima ndali byonzi ora ikerani lakini amangana muna yakacheki yaka asegekare kiboigo siasa nene chubo governor we county ya Nyamira samatukare bose nigo Nyabeta inse Jerusha alireiranga na kunyara kobaga gotenamo na bamenye kurase county ya Nyamira chingaki ekaro chireke cyo kuriye kergo kibo governor kurase county ya Nyamira bante birina etwanyora bakungu 7 bakoro kuchi 7 chigavana bono ige strategic plan yerororo kenyeje ne ere chi 16 to make sure by moving from 7 to 16 women. One out of all of those. Na ite bambali na ki, you are one of those. Ono ga seito, na tire wote na nyori ani amangana ali ba kwana mbeo tanga ine geti. Ono nyamwanye tanga ni. Ono ngaboe. Ono tabela nende bano mbeta yale, tutachane, tulikie kerogo. Ningana bigoja igwokoboka monegati yabalya bayikirana sajiga abo batebere wikaba kikunyara kaba bakumubwatesia bana ego sere bona nerbiye kore nande no yo ito mwentu itere nere bona to kwa round ye tuerure ko rigo magwocha county elite bestiro ne chinyinge billions of money moro tonya ga ko egwa gasini ni obagaiga ekara basi nyirwe omongira ga tokire ngana rebe ga ngitwa ko support Woigo Jerusha nigo airali bageri gana ko basemya abanyakyomba baganyara ko bagakubatokera anene kibese ciga enjera haboneta gutumeka kibese ciri kigendere ko baciko bakonya
ejitari chibese chinke ekiagera bese chimbali gochikoirania bali kobeka interest na serikali yanjire kubakonya gwetera mama county elinde bagendere kwegendereri bachibeke chibese chi step banking bagore ebinto biribinde nabo baragore none chiema bagore birogo bachake koni gochisiko gwetera emereme ibarakore kurwa babeso bwa bake they will grow. So I am praying for them and I want them to be very transparent and very honest. Tibese chinareta chikonye kiroyomo asabantu bali. Ginko report ligitaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurwase chinseme chiga cha gachuba. Yugo toka imeye wadi ya gachuba imeye bunga ya bagotutu bwa masaba imeye county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp. Okara. Bimono omuliki oito Polycarp Okara kurwase county ya Nyamira ni gotokwera na imeye county ya Kisii kurwase constituency ya bobasi asemambye litkolia lero omogendia oyo mobwe boda bodo yoromosaya sanyara kobaga kubwatanirwa amono mubasukano bwepara unyara kobago kolekana ase oboraro obomo obogotoka sensemo elia ya Nyamache oboraro obu botaranyara kobokorosi wasenga ki entambe wikirabono nigatirwa chingoma chintindi chiagendrete kowenia ase nyagatari chinga kyabamenyi bechinsemecho babere bakomomochia umuchumba obo Innocent obiri asoko nyorwa korosia oboraro obo ase bamuganirie kwene kyabuna nkwango yare omuroberi uyo abayo kubagatira chipara sentre yemo yo kubaroberia chinga kigati yabo obonchoreria omuliki oito Julie Kerubo na ikirana asenseme Nyamache na gutwariganiria robotiro kobatia Daraja irensema ya Nyamache ekobwata ni Nyamache chikambi ne chiro ni gasege kegetambe yabeire tana korosigwa abamenyi borogongoro ni gobono besokire na kwemurungania asogutarosigwa we daraja yo asebate bire buno mubungobo Innocent obiri nigo iriregeka konyarosi jengo kwana kangoro kunjini Kevin Ogechi igongo request omo ismiwo obiri na motebiri boira tari koigu endo ndamutei edaraje na mwire 2 weeks ongetha koros ngobanga ndenyerosi njebye ko monyene nabasani bane because ndoko batuku na kumwebereri chibeze edaraje ya krinaje daso mwingine na logoro erikere 25 million krinaje ore delikere 25 million 15 injire kiachete ngai kiachete na jitote tumenga yumo ismiwa irete oikakora bande gasikira bana inji abana bwa mochorete engagiye mejandu ningagiyo bye oikate nabana inji obiri nduri kuna okweberera muna tafadhali ras morosi daraja kyagira besa njiri kyao ama ene etari campaign ene haki to kubori na ki gaki orocho kwende pare kore gendoki erosigu abantu baminda inama begaki epare rosigwe abantu bakore gendoki baete gagocha maiga yo mubasukano kwena kigwansemeyo asoyo bwango igo murundi bwe pigipigi abaka kugwa ase orochoro asagendete kurwanira ubugima bwaye ase enyagitari na mairura korunyoera nande go sirigie kanise ya kera ekera tuarenge kanisa ime igo tuarara epigipigi yali ndo kabaka ya etaga iga ya so amaria omwana ina ba umio irunyagitari sietarache abana baitu bechipipi omwana na agum rero gure bobe pimbo songale ndo romorore ntumetinga moyara kure utaite toende torenga ki reporting aki ngakiagendret ni go basabire omusiki obiri kubaroserie para boige daraje yo erio gokonya amagima y'abantu etagis tokoru etoko gosorora orosie daraja unaboni ko murondo umire boni na kodre kurunya gitari na moirire nyagitari gakibona ayo mwishimi wana bote abantu bako bakubonsi una koisanika muna abantu bakuri rero yo no gatatu umira ote bakuna korabia digiji pesa no nyene emergency yake ganja oroserie daraje utago chaga kino to konye pale y'abantu tubekere daraje yabe egere to kole kitweti lichigari omonto ago chikorwara twasinyuko ira nyagitari ne nyagitari gere nene gari bwate chigwoti no chire paka abantu basinywa beiro omonto Kisii ngirende kwano gakyo gutochandira abana bakubuneka kwakwera gwetera asole bane gwende kibao cyabe getwari cyabunekire wanona kene nkeyo nono ko hati gorosi nona asa abantu bakora eta tutagetiko korabo abantu bagonya kwerwanirira kware gwancha otobeka sagiya na intu tokorore muno mwesimi gweito ingari pateri getaseni kya Ndizi TV Eritarian Julie Kerubo
Mbiyamano mariketo julikerbase orobo tiorore kranu ekiombe kia daraja mbili Vision Volunteers nigo kiarigania amaigerio wachiase ababwatani au gati yabo korwase sekta yobochenu sekta yeri chiko naboigo yoboraria eryogo kwanera chinchera chogo siria okonengetwa kwa bali babwate ebinyinyi byenyamoreo bali babwate oborore bwa tuberculosis wose TB naboigo balia babwataniwe nechisegi chigenga no moroberio nyarako bakorekana asomobogani oyomo imeyomochie obosongo ase abamanyikorwa ase sekta eri chiko bairari bagerio koerera na koenekia buna banyara ko bakomanya bari bagenda ko bagwetera emechando bune yobo ene bwabo chingaki anene ebitaseni biechire digose chitibi bikogenda mamincha na mamincha no bumanyi bwabo engana boigo abange banyara ko bagwikira nagwo banyara ko bakokoka sogosemi gwabo noko Albatero no warwariganira sencha yowekanu nera Frida Kerubo Bunenchere ya moyo gokeania okonengetwa kwa bali babwate obureire bwa TB ebinyinyi byenyamoreo naboigo bali babere bakobwateranirwa nechisegi chegenka nigo ababwatani korwa sensemo ya daraja mbili Vision Volunteers baimokege tambukero yo kwarigania omoroberio oyo obwatania abamanyikorwa sensemo yobochenu lichiko naboigo obaralia iliogosemia abamenyibe county ya Kisii. Today we had a meeting of stakeholders, majorly focusing on HIV, TB and malaria and how they are correlated in terms of co-infection. We had a number of stakeholders, including the judiciary, we had the representation from the police, we had representation from the county commissioner's office, we also had representation of all media houses to a large extent, and CSOs working in Kisii County. The major agenda for today was to be able to bring together all stakeholders so that we can be able to deliberate on our way forward, on how we can be able to, if not eradicate, but diminish the stigma, the levels of stigma and discrimination in Kisii County, especially in relation to HIV and TB infection. Nigo basemia abantu egetambukiro babwenete kuimukia magegayo kolengwa maminchano kugania kwabo wose amachibu abo kurwegwa batamanyeti asibabo ligogoso ase tribunal ya HIV iliyogwakanwa. Tribunal helps those who feel that they have been marginalized because of their status. Maybe they were tested against their will, maybe their status have been shared against their consent, or maybe they have been forced to undergo testing against their will. Essentially, that is what the tribunal does. And at the very end, the tribunal does award them damages, maybe to help them take it easy on whatever has happened, as much as they cannot reverse it. Chinga kicho boigoni go omu advocate aenekia ensemo yeli chikolibwenete kubwatigwa kolengana ne act ya HIV and AIDS magegayo monto kobetererigwa kolengigwa eliokonyora oboene bwaye. And as advocates, we are here to create more awareness on the legal side of HIV AIDS. I'm sure most people do not know that there exists an HIV and AIDS Prevention Act, number 14. And when we see such things, we would like that our people be educated that you can be compensated for an offense of somebody leaking your information or somebody forcing you to undergo testing for HIV AIDS. Nonya naboni gochi nyomba chioboralia chiaboligwa kubwaterana nebyombe iliyokobeka emerobelio yogosemia abantu igoro yeli chiko nabo igokoeneke buna nkurwanira bale na konyora oboene bwabo wetera korwa obosemia. Tumeyeto buna baralia gosinyomba chioboralia no koeneke nga abana inchi banyorire information igarakini na kongusana ko tebya abana inchi kintu tamaiti. So one of the resolutions twachire na chirocho ndingango chitorego partner na ebyombe bune biga bikurwanira osebitaite gosirio konengetwa ilinde na into buna chinyomba chobaralia tonyare ko kubekano nyene bipindi biko bire dedicated ko chagosemia bananchi goro ya machikabo so that mba konengetwa batamanyetie kwera egento na tuamanyire kuruga galero no konengeto umuntu ine criminal offense umuntu atakire kubugorwa egetambukero kiri chiko igonto chiko bwateranamo
na intuno gosaba ase chinyomba chioboraria ng'a tiga tutware twensi ebipindi ase tukugeria abantu iguru yerichiko. Frida Kerubo, Ndizi TV. Miemo na umuriketo Frida Kerubase orobo tiururikanu omusasiroti bwekerisia ya Kisii Cathedral Father Lawrence Nyanga nigo tikuria na bakago tuara omoyega abwo gochengera emyaka 55 bere kuruo kuiborwa nabo igo gochengera emyaka 35 asobokoreri asekerisia Mwego yonyara koba korekana asensema ya Kisii Cathedral nyara koba goikirani wane gati ya babwatane kurwa sedini yike Katolika nabo igo abariki ba mangana amaya asebo igo ntunde na nyara kobaga kurwa ekura tentindi ochia aseba lia bagende tokoba bako ni binyegwa biria bitanje iria satabire nigo byanyale koba bigo siria amagima yabanta bange aneneme county ya Kisii amange tigatuyo na twariganira muri keto diponasanya lento wakabiyanga abarali baitu moikirega kurasi nyomba chetu choborali biyamono. Happy birthday dear father, happy birthday to you. Haso mojega bogo chengera okuiboro wa Father Lawrence Nyanga imeye parish ya Cathedral nigo agokire myaka 52 kuruo kuiboro kwaye ni myaka 35 asobokoreri wekelisia. When I remember the many years that I've lived in this world, there are so many things that I've seen. And this family are the parents, even when they are not there, I still cherish them because they brought me up in a Christian way of life until I embraced the ministry of priesthood where I'm working. And I've worked for many years in this ministry. Actually, this year, come October 27th, I'll be turning 35 years. But today, I'm celebrating 62 years since I was born. Chinga kecho ni gagendera kubwatuka hige kurega tindi gucha sobo tumekiwe byugwa bitanchairi na kubolia serikali koba maiso. The government has also now come in where we have the deputy president and also the minister for internal, security, who has said that all licenses have to be withdrawn so that people can get this anew. But when we look around, what we see, actually, we say that is the government really serious because what they have said it, but we see bars are open, all those kiosks selling wines and spirits are there, and you see people in the villages, they are brewing changa. Komentana yue ni gaboli abantu kubwaterana kurwa chinsemo chiensi eliogotoria amagima yabange abubasireire asebinyuwa. Kali kia tebire na mokonyi bw'omurai bw'ensi gatebire naende omo bwasiri bw'oborende gatebire oika abantu baimokerere igoro omo commissioner bw'e county buna bono Kisii anga igaminyogete kerase chibarasa korosia arangeria ba DC bonsi sub county arangeria ba ACC division arangeria abagambi bonsi abantu baiche barwe birengereri baboliwe ekenyoreke buna twatebetenga ebirabu byonse bisieko mbisiekire abantu bamotebi ngayaya mbisiekire ngaibitasa asieko bagende bakoro bisieko ine renjero kera kolegasi lakini ngakonya ukwana kuruchio bisi ganto okonya kende nonyena bo egetambokero keganire kurwa serikali tigakebe kiamakora kulinde tali ekyo gukwana bosaigo nakitwara gotebanga none mesoko teinya sore no erosiri ekonyo ruwe town ekoni woro bono twaburinga tende ntwara konyo gakino na abantu aboborendi tonyora abantu gite yani bareraye aboborendi bagotare town baeta bakase chipas station chire baroranga binto kibikoni woro ikene twara gusabanga ine renchera joka torarwa ni mangana yana toyasiri lakini sio toka to kwana kuribiro ho bisto karanse to statement ndokonyara yona kia ko ereka mo igure ngo toimukire twaende goitera ine re sababu toko enda twachi goitera ekiagara ntomanyetenga ense yega tomenyete ne karu yo monene dotagitie sariwe una yesa cheta sari abantu baringe karume na into toko nto sari abantu bakoni chisumu ngamwa sikuita abantu banyasa. Ginko ripoteria hegetasene kia Ndizi TV korwa se parish ya Cathedral yukutuke meye county ya Kisii eletaria nendi pon asanya
Biemano omoriki oito dipo na sanya soroboti urwa senchera yobo ikirano roboti urumancho morigire na rugotoira omotimo komotangani hime manye Jumatatu chinsa isato chabona batuko. Tokwirana tawo sase sengu moya kabiri ya studio tumanyore Victor Sultani Obangi atumanya mange korwase manye chigosori. You know, when I left in Kenya, I went to the airport. Sagin. Nalero na kimuntu. Kapuona kogo kwa. Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wiki Ijumaa chinsa 2:30 chiabotuko ime Ndizi TV. Nyabeta Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Soko indara korona ntwe imanye Jumatatu editrene Victor Sultani wangu kwalgania asti imanye chigo soli tumanyango na ya agenda tekorwa sibigo au be chigo soli imanye chigo soli Jumatatu ya roshinze zote chake korwa semo igetikendege abwase timu ya Gucha UFC yani ntwe ibaga ya bene iliyo kogendra kinchi point chaye se ligi ya FKF Division 2 pagayo kwa liganwa ne timu ya hema moja na kuikorwa chibulibere ase ligana isegero olikito captain 001 Demo Steven na yete ase chinsemecho na utwaligana ya robot robot Egeti gia kiendege grounds imyake mera ward niko kiarente tamo hema moja FC na Gucha Youth aseke mera no kie ligi ya FKF Division 2. Nego kiarenge kemera no kie ngenchene na ase Gucha Youth abo barengete kwegesera chi point cyo kwebatana na gati yabo na Gucha Stars abo barenganite chi point 25 ase na mbentangani. Nonye nabo esabu ya Gucha Youth niko yatongeti guo molero na hema moja au banyose tichigo libere chia bwange nsementanga ni koirera barabuo kobweke minaneke. Korengana no moro kyo munene ohema moja niga enegetie buna ikimera niki nigo konyora ero beiri keboikirano igoro ya kerokyo e wiki engima.
Game imekuwa poa. Na ni game nilikuwa nimejipanga nayo kuanzia Tuesday kwa kachukua tumereceive. Nilikuwa nimejipanga nayo. Nilikuwa nimejua venye wanacheza nikawa kwa hiyo. So haikuwa challenge kubwa kwangu kukutana wao. Ilikuwa lazima tu tumewapiga. Kuanzia Wednesday tumetalk about for defense. Ukiangalia wale wasio walikuwa wanapiga long balls na hiyo ndio tulikuwa tunafanya preparation yake kuanzia Tuesday hadi Friday. So haikuwa kitu mpya vile nimekuambia. Ilikuwa tu kitu tumejua. Hizo balls ikikuja tunazichukua kwa urahisi. Ase Gucha Youth FC nigo moro kyo mwana ichanire toboregeu bwensemo yaye ya maega se kolenda tebete sabari yo kubwa erombe yabo ya Central Zone negenderere gwetere binano bire bosio. But imekuwa tough game. But ningesema wachezaji wangu ndio wamepeana hii game tu wenyewe. Haikuwa timu ya kuwin. Because unaangalia first leg, first half wamepata bao 2, second half hawajapata chochote. Naweza sema wameingia kwa game wakipanic. So hiyo panicking ndio imefanya tumepoteza hii game. Lakini hizi game zimebaki, wacha turudi kwa drawing table tuone vile tutafanya. Mwancho morigeli aigana segeti gia kiendege grounds abwase etimu ya Lenge Yanka etimu ya Hema Moja FC benyorero bobuibwe chigori berase bosa ase barekosera mone timu ya Gucha Youth FC abwase bono banyere kwa bakolengani chi point 20 na isano na 2 gati yabo ne timu ya Gucha Stars FC akeli bono giatigera se timu chonsi bere ko ruchinse mo chia Gucha nyara kwa bakominyokani goikete ka mweli korra gati yabo gosonde omogeni kara segati ningora nyare kwa bakagutangana aserombe ye ligi ya FKF Division 2 na kwenda ase Chimini League chokorwanira korra ningo ranyare kwa bagakwenda Sensemeri ya FKF Division 1 asentundere bosio ko reporteria Ndizi TV kuna botambe nchirita nende mo Steven Captain 001 korwa kiendege ngo yo ikasensemo ya gianchere abwase abarokibwa biskuru ya gianchere special school banyoneteri bagalia beneriyo go sangachi go soriao amona bageni korwa sekyombe ya it is well CBO senchere ya moyo kanekinga ngo sira bali osengo ke yabale kisegi cheke nyomba na bwigo okunerirwa gogocha ase enchira igisigi cya nyumba na bwigo okonengetwa kwa bana abanyaruka nigo kigosori cyo cyanegatigwe ase ensemo yegosori ya volleyball abageni abo bayibwete timu ya Gyanchara kigori bere ose kisatibere ase eyamo Tata uma Mdigo Muzilata bola hapa nawaambia mimi ndio top scorer chapa nakuja pole pole ni mbaya kuna mrafiki piga bola hapo piga ni wapi nice hili ngumu ila nice nice wow boom wow hello wacha timu ya FC Leopards goze ingwe ni goya chengere emyaka 50 mo korwa ogo chakiwa kwaye asuboyega negative asigeti kia Nyayo Stadium asomo cho Nairobi ingwe ni goya bariganetie Esportiva Ramasa ase osori ya Kusani ase ya ikorete chigori bere ase ayemo ase omuyega negative gocha amo kwa bana siasa amo mona bagabana amo numuraibe se William Ruto na wigo muraibe kiombe kia ODM usikia magia ODM Raila Amolo Odinga.
bwana maigaye gosori yumore gwense William Ruto ni gabwa tekete okonye bwa shilingi milioni 10 abwase aine kibuna ense ya Kenya negendere tene mirobyo yokoene kingango kiniere abasaye asense moye chigosori eliyokwe bikaseri bagali ya asemani yensengima. Mimi niwahakikishie ya kwamba serikali yetu itahakikisha ya kwamba tunarudisha michezo mahali ambapo Kenya inajulikana as a sporting nation. And therefore I want to commit to you as sportsmen and women that we are properly aligned under our bottom-up economic transformation agenda. Football is front, center, left, right as we go into the future. Na mimi nataka muelewe ya kwamba saa hizi tukiongea team yetu ya Harambee Stars iko kule Malawi na tayari jana muliona vile walifanya, walifunga wale mabao 4-0 na mambo inasonga mbele. Pia nikiongea na nyinyi hapa, team yetu ya Under 19 ya Talanta iko kule Spain ya vijana pamoja na wasichana wakifanya training, kwa sababu tumeamua mambo ya sport itasonga mbele katika taifa letu. Chinga kimore gwensa genda ko yira yokoene kingango kiniare ense ile yabasaye bare an biegwa bichigosori etimu ya Harambee Stars ni gwagenda kuikerania ile yo sense ya Malawi se tournament yechinsenye y'umupira w'inkoyo. Timu ya Harambee Stars ni go yayegwete timu ya Malawi asesori ya Bentana aseko yakachigolinye aserigena yesegera. Ino hii kale season yake ya chiwili de kupita Kenya Sopolo ya Sopolo hapo Kenya Captain Michael Olunga Alo Sakuti Losa kutindi zikazigenda mwakani Chenge penalty versus Brighton Montali Alanja Senkoma shot right beta mbali kuyenda huko nenekwa choka Joseph Balakas sana ipire ku US so serious foul yes Number size kufuna nkakuntosa osewelayo understanding Lloyd alone I talked about Yaponya Malawi ndeko yamba CJ yalandisa ko Malawi kwa maana ni pompo chini Jose Chitao chitika tawi mene Patrick Mongo's mistake iliyo wawisa tefu Anatani Brighton. Yeah. So, better to open up. Wakati usabakati. No, that's dangerous. Aye, Sere Patali! I said it. Oh? Yeah, I said that was dangerous. You don't allow that player to cut inside from there. 4-0! Yeah, you didn't allow it. There was no need to allow that player. Wego ase tournament yo timu ya Rising Stars Rising Stars yere yabakosoria barinse y'imyaka 15 na imyaka 15 n'itatu nigo bacagetie tournament y'ubuya kurene nigo bakorire ase ibagari yakabere so kwanjirana kubugwa ko rwase timu ya Malawi no nyabo Rising Stars nigo kanyaba bayikorire timu ya Zimbabwe kigo risatu ase yamo Yanda 20 zikwenda bwanji so kwambiri makranga limene ejichiti Kenya kwenye white net box take a shot pambali Zabu chigoli mwone ngati watuluka Zabu titi ndo sewera anazalanga timu ya Flames yaikulu paka mu stadium Kenya looking for the second goal Kenya 2-0 The Nyamata mo just number 15 one day. 80. Na
tawi zina ka timing kanalipo patenga kuna Zambia sitenga nao mu mpikisano meneo Zambia na Kenya Zambia masera sinisira alafu yona kazi hapa Bulgaria na inakwali ne tikorwa sensemo yemanye chigosoli korwa sensemende studio ndoche Josephat Amisi akalikombringa etimu ya Sportiva Ramasa korwa sechi nsemo chicha sobo Jesus mwancho Bulgaria tugana sensemende studio para yo amona enda mangi Victor obanyasa mangana yoma yakigima korwa sense moye chigosori timu nero yaturwa wonto yekwanire badai kurinde na mange analire kobaga gokorekana isko na ime yorogongo rwa Gusii ase gati yabo echera eriero bugatagati bwo muchobo songo nigo mwaziri buburendi bwaime kitire kindika tabirengane nyara ko bekonganywa tema ide gosenga engane yebalin na kiroche abange batagari gero bugatagati ndo kuruse itoro gorario le tugochaga iga nonde kurinde tanyare tuko bakwerera ase echereira nyara ko bekwiro aro ise kurigereria ase echereriere no bugatagati bwo muchobo songo alright Korenda sera chikung'anyu gochi no tutamaiti ngai ende no kugenda na teo chikuganywa asara re mono korwa se umuchobo songo koni ng'anyu gochi aro muchanda lakini korengana na ichingwana mugabana we county ya Kisii asa mutukamaiga na gwate ndoto nga litukerimo muchobo songo no rukoba city nande aso town gonjoro rukoba city bintu ni binge bikorigererwa amagacho how clean town yeye ndagerete ebingati steps kiri serikali county na area national government kigenda takobeka egera na intwe Gusii totware city so korwa sense ama yanagerete nga it's a noble cause Evelyn getango ki echereriere igari urochera se koreta umuchi obusungu tonyara koboko gariwa bitango mbiyo binke echereriere abege koreta ke kogera naro neba nechera amna magacho naro ro ayuni nchire muyo guchangira umuchi obusungu bukina akorende kero kende na igwasa matkama igaiga bara batabna agichere yinonya nabo abasibwa nabange kuyega noro bakokoreka norasa matkabwango iga abasibwe nigo abara abange baichoreranire na indo isikurigereria senseme iyo nigo erenke kurengana n'abasibwe bari bagenderete kubekoro akorinde no kwegena bunekerera achikoirwa sinsemo chinde SME iyo asechere yuere egento kera achikwaga achoro goseke kera achikubekoro anegento kera bege kureta amage gose koreta kero asobuya gekoro to musase nanda misi kwa monaso weme igatie bintu biri abantu bagatanga twise kurigererie na ningi to kurigererie tuma kwa town kwa be city echera tali ama yao igombi atoru sikeri tali kama tiago so be ke no anyane chimol business malls ndo nebyo ibira gero mochi obosongo okine bimano kegima abamenyi korwa ase omochio nyamache batange darache osobora robwa to chandire timanyete ose Evelyn ose Victor kwanyora libaga ayo manyene gotaro kya somuchoria onyamache urigiriri bora roboringa bore nigo embra ngagete ange myake bere ya itire onyetari omoiga embra nyinge nyane tokaba igotwa egasomba ubora robori bogate kagatigati ase amatuka yosipi nemetinye yosipi niga bamenye benseme iyo anene bagenda tokaba bakurera nga obosombi bonyara kwa boko bomuchando timanyete na chire nyamache
Utatigana achi nyamache na tebi unginjire ya etogenda. Saira kapara kara. Asoke uchingo. Asoke igo angagerete nga ase bantu bali bakora obosombi bwa butambe korondi enjire iyo entambe egere batambo komaite nyamache ase ngagete bali batamanyiti ngiye bwate chinsemo ibere. Ensemo nero nyamache ngumbwa ngumbu ede daraje nere kwambukia. Yes. Yani ere katikati ya nyamache. Igo ekero ebutogete iga nyamache yarogorana muina ichibagaine igonga ireti timanyeti ekyo mojumbe bwense me yakorire wikira bono koene kinga edaraji yu yagachirwe andi tumetusi na chakore kende abali ntora abange besokere batanga onye tariko yarosia ngwesoki bale bachako bako yarosia Nikagaro kinga kubege tamkire kiara lakini korende umuraye kerachorwe eyine gatie bintu biri abwenta kurigereri arore ningi umaite umugambi nekero umugambi ogochorwa abana inchi abagochorete ebagochorete rindechi ochukubaraso okubaikiraniria egatia magani yabo aba menni aba babere bakorera timaite umuchumbe bwesemeye mono nere babere bakurigerera bakomotaina obiri nagyo tagotoroserio goraro bwega ekora babere ase kigetambe no kwegenda rende buna nachikotegerere kiriro kyabo abaroserie kugera aba korengana nabamenya bune batabuna imbaskani abere kwene kiwasi kinsemejo awase muyo bwango iga no musao yo muyo betega kugwa ase oburarobwo asabwende agendrete ko wene chingoma kya sinyegitari ase kurigira nande gochike ngumbukeria Victor igali no echirere igali no chiabisi chire enyagitari kia DCC oenda alicho CP minute nga uduma yo CP igere uchiaseke ngumbukeri no bararo burigo burwenge njoke gima koleta amo anene chishuguri chonsi chobosombi na bantu bande baraganie kuikera se engumbweri rinde banyara kwa konyaremero bali abatambe serikali amesti manyetiyo se innocent yobiri nare innocent bunaketa se ngencho asama tukama ega narojire gosena banafunzi kurwa se university ya Kisii yes korwa se bunge abo basi bakorobekana bagotanga kibasari ngaiche bono timaitigo se no video taliyo meremo gosana abantu bamonera anyway jinga Evelyn atika ko bagota chishuguri nchiroro chiganeti nonye emergency yani unyara ko bagogotiane nonye chibesa chalinge ucha se budget gete otebe ngingane ne nginchoke gimasingi nchaba menye nyara ko ba gegudumi wa senchira yobo ikirano otaro mbole me county ya Kisii wikira boniga twarara nonye umwaziri kindiki na tabanga yaya ndo bwensi ura chiko bakorokana gakoreta chiburaburu andonsi ime county ya Kisii iga serikali ranyara ko bikora mboroko bwo kwa ugotambe kale da asama tukabutamba se county ya Kisii twanarira umurembe igori rikiri buraburu chigo cha kego na iditoko obongo bokanda na kingi yako Kisii bona buna tuturiete ika enero Kisii Koreka te Nyamira Evelyn toranga ekiombe kolio seke ganja kirigia ngaf ngegena tokobe kole merobeli sonyora omo women rep cherusha mumanyo tabanga ya bantu nyara ko bakwebeka sebiumbe chibese chiangaf niko chikubwa tukakorwa se ekeganje kene serikali wetera ngaf indi kenyara ko begwikera bantu bande bonse banyara ko bakweroberia sebiumbe torara so banga mbara bagata ya igontegete seria ngaf kuna ncho monto bene bese chiri kwera nwase omuntu nyene ikine chibese chikwena nwase au mete chibese chekera ko umuntu nyene tomanyete umuntu gose nachi nkyago chikokorera abora umuntu ubwene byasara go chikoigora nyoro chirorie abapana ande ne kiombe bagane no bari ase kiombe ugo segeta nangorororo nande koleta bale proposal yabo umete mbari kwa bese chimuna senge chimuna Victor na Miss na Evelyn mwasoire kiombe chito ba chibese ngote abamore chibese chigweka ngwarira muri ndimo go chikokorera imirobero kinu mwabekire elinde mwe guchibese chiga chiko bakonya mwamanya kwa guchibese chacho bakonya ndeke mora sikyo mbabantu babere mukubeke metwe mengamo ngokonye kamure ngosema nyamure nchire mu gosase yende mwanya wara mwakonye kira kino nyore na ebieka ndote bana taite koigura eduka igambeke bintu chake kwoni ago 50,000 boniga chiko mukorekani ago chenje birengere tani wega Mombasa tena wega Mombasa yoka ngabigitera asa se kiombe timetia sara banga sobwamo ngo konye kamure ngo sanga muri birengere byabakonya nesegeto enene urwa ase ekigancha ekyogianga fa Victor asense mechigo sori ngonyara ko bogotora otanga etimu ya Harambee Stars igere ase a tournament asense ya Malawi muchokoro kunga lilongwe ikemina nikia gitangani yanya toko bego korabia kamina nikia gitangani ja korabia yes ekayake timu ya Malawi cholinye asebosa
egento kiango getia se gosori yo ngelinga chitimu chonsi bere chenyo tari bagari yo kokora yo wake penalty ne lesson yo muntu akanyora kuruanga abakanyora opportunity na ndonye siri timu ya Harambee Stars ekaigwe penalty ase ntunde Tanganyika kende ekanyinyansia kero kende mbaro batetenga jalinge buya Malawi nare kanyore yabo bakabako bako Evelyn, timu ya Harambee Stars umaete ine tournament na nene ngana konya koroto tanje butambe ingeko gerekere bwigwe kebimina na bono biribire serious African Cup of Nations World Cup timu ya Harambee Stars teko korabia Misi tournament tera era ono to sago te aka kwamari bia se tournament na ndin tora yeko yes no muchaka no nya se tournament injago atena under 19 abu ase timu ya bakurukunga Rising Stars Kenya Rising Stars bago soletine timu ya Zimbabwe bakagosoli bakayaka ne timu ya Zimbabwe bakayaka chikoli sata seyam kolende timu ya Malawi igachina wero kabaka bono timu ya Kenya under 19 nigera seri bagalia kabere ase ya under 19 yaro ya elide nigera seri bagalia kabere lakini ase timu ya Harambee Stars toko nyisabira ngwa igumara ibu ensaho tebanga nigoto ase model ya ito ya bottom up chigosoli neke mukiabo tete kwane kinga bunense ngimimanye tenga abakenya bonsi bibako buganga bibako rukipukirui ruto asengenjo tore gosiasa mominyo yes wono mbabegete mirobeli yakane kinga ngosira bali chigosoli no kuyena weitonga tali monu guyeka ndenga ngana na ikerana ase libagali itonsa FC gosengwe at 16 twamorocho muraibense agasokia na watu gutebe sentampe kikima tomaitenga Shabana na into bana tochi ko wali gani gato tebe na Shabana at 6 and toro gosento tonya ligukende igato nyara ko to gusikie merobe Evelyn asichintura chinyinge Josephat yes abandu mbaro bakwa ba okolegendo nga tugushiko kolegende ke turatumye chibasi chinyinge sana. For example, una ingwe tinga ile to sempa tumbatu miete 10 million ko organize event. Kole nekera ko organize egento kwanyora ngo biyamboro bogo chakorwa ase egente kyo ko organize. All right. Nakia bantu bateranga ekyo mugoko. Mwana ko. Ona una ilisha Shabana koromoro berio amashabiki amangena arora koraburi nga Ndizi TV ntwajite na etimu ya rekogosele kurukwa Ndizi FC segati yaba bakosoli balenge abebalin edimanyeti abalin watapendikira amashabiki amotyote lege amokonge gima balenge namba 7 lakini asebono ngete na kwa na captain 001 awote banga asebono tutete gutimia Gusii Scribes FC. All right. Era gosoli ne corporate au iskalia Ndizi mirobeli nero towaso motimuko no motimuko tole lakini ngendo kengenjo Josephat mi siti maite gusumwa nchumuli na manyete korwase timu ya Ndizi FC. All right. Omwana na ro nyolete scholarship full sponsorship ya gosoma ase school ya secondary ya sengenjo alinge I think a goalkeeper of one of the teams. Because ne chiko soli na chiro talinga ne gendo kya botamba abantu bakwenda yo bakumupia kwa rero bya bogo cha kocha se timu ya Ingwe oyine era gakonya gakanyora masomo igo ntobe kemirobe na nna botogo cha kanonye no bwa nsubi sabato FC. All right. Kuna ndo smart ko Ndizi TV ngare katenya bondo chiko cha kisho subject zeno nyoro senandi ball handball yeah yes seneti ball umwanchomo rigereria gwikirawo na tugwikira omwerio bwa emanye Jumatatu chinsa isato chiabono botuko twiribagire gwakaranga bia muna soko nike kwanyara kwa gusanga amo 92 abariki baitu watu wabatira na twese soko nike muna wekere na barabo to kubakiranga bia muno kurende nyora semero videos ya Ndizi TV asesemo ya Facebook na bagatonyara witira Ndizi TV News Digital www.ndizitv.net asensemo ya website tole eyamase mo chinsa 24 ensemo ya YouTube na bagutobwatia buna Ndizi TV News yonyara kwa kwene kiabu na chibicha mnelio kichago chira senchira yobo ikiraniga korokwa Petra Mukira hiliterane korokwa Josephat Hamisi asensemo imanyerero ni otobwatia na nere leader Mose hiliterane Evelyn Osero yabona ya sogo sanga 9 hiliterane Victor Sultan wangira batambe kipo siku tuzidishenia